Ciao ragazzi, oggi siamo nella zona del Valdobbiadene DOC.